leaving your husband because ngalento cha sonke akho umuntu ohleli VIP section nami othethayo nazi challenges so fanele ndimdivorce for lento ephethe asoze kaloko akho nto emnandi njengohlala kwakho yanibona ndikwam whether ndiyapheka ndipheki ndiyacleana ndiclean I do my bed hey ndikwam akho umuntu ozemxela fokol khawufana ucinge wena uthi ndiyamdivorce ndifuna umkhupha ishori uyobe side chick umbone ngamaxesha ulela njani uzazi ba uqhekeza imizi yabantu washiya umtshato wakho wena ngoku uyoqhekeza imizi yabanye abafazi ke guys you are missing the point. Divorce is not a solution as long as your life is not in danger. Ninga divorce bethunana ndiyanicela hey ndikodwa umbela please qala emzini wakho unuke kamandi ube happy thenga lo lipstick ufake isicepezana ube mhle ube happy uphilele abantwana bakho nindibonile mina ngithatha medication ye BP ungabi nandlebe bona lento xa nine chance nisebenzise ithanda le comment ndiyayithanda kakhulu bafazi masenzeni imali izani nizojoina forever living ndizokubamba esisandla nikufundise how to market how to create looping content how to get customers how to recruit ndizokufundisa yonke into ube nemali yakho uyabona ngoku ndihalela izikonzi andina majarini ndizostart imoto yami ndiyothenga imajarini because ndiyathengisa umntana uzawubuya esikolweni athi yena ufuna ice lolly ndimnika imali ayothenga ice lolly kaniyekeni